Miyela Boy. wena ku rap man. Ngap. Featuring Swash. Hey yo. Ni ra ti fumbela tiburuku ti tala ti ku tliku. Yes, welcome to Gazankulu Entertainment. It's your boy Swash. Ni vuyile nakambe hi video ya kahle ngopfu ya GP the Caterpillar. Eka siku ra namuntlha GP the Caterpillar, hayi namuntlha, tolo man. Yes. I poste leswi landzelaka. A tsala leswaku game ya December i ya GP the Caterpillar, Man of War. Yes. Ivi loko mi langusa laha ku na leswi nga tsariwa laha ku he ngwenya bruru please sukelani ku bifa Mr Post mi bifa Mayengani or van'wana please. Ivi loko mi langusa laha ka this picture screenshot ku na this marking ya green. Ma yi vona this marking ya green la henhla la ivi yi kombisa ku laniwa ku pfariwe something na ku pfariweni la ku ri munhu la nga tsala swilo leswi hi nga koti ku vona ku i mani. Ma ni twisisa. If swilo leswiwa a swi ri legit swi tsale hi munhu wo karhi a talaku GP a talaku ku kombiwa na face la a tivi ku nga khansele GP the Caterpillar or mani a tsale swilo leswi a tumbete swilo leswi. So a hi yeneni ka ti-comments hi vo something. Ivi va ri makwakwa a ku i ze i endla fake account u tsala sweswo. Ya miyisa loyi ehleketelela ku GP the Caterpillar u endle fake account a tsala swilo leswi ivi a ta kota ku ri a tsala mahungu lama nga la henhla ya game ya December what ku ri still a kota ku attract-a vanhu ku ri va ta kota ku yingisela or va n'wi teka as December is the king of December ku ri king ya Benny Mayengani, vuhosi bya Benny Mayengani Mr Post. Ivi loko hi hlaya hi ya mahlweni a kani la u ri a va tsaka na hala ndzhaku loko i bifa Benny na nsati na hina hi ta tsaka loko i bifa Mr Post na van'wani hi ta ku themendhela hina vaseketeri va President Benny Mayengani. Oho loyiwani yimana na xiyisa lexi ku va xi nga katsangi Benny Mayengani ku va xi nga or swo fana na sweswiya i nga ri hi ku ya hi this beef leyi i ya ka Mr Post i nga ri u hlamusela leswaku ri i nga ri a katsiwangi Benny Mayengani ka beef liya. Ivi Light Romeo a ku swi tiva hi n'wina sweleswo hina a hi ngheni ya toilet ya wena. Yes. Ivi Matimba Makhuvele a ku xem vusiwana byi na xilandzi mbuya se ku tirha nyana moxara u hlambisa swidumbu se wo titwa nhenha futhi mu va toilet hi boti. Ya hi ndlela yo fana leyo ha ri busy na ti-comment. Ivi wun'wana Malwandla a ku waloye a ku nge vi fan ya Mr Post a ku na mihlahlandlela eka ti-fan ta Phosa. Waloye wa tikomba ku ri i fan ya mani. Ivi hi ndlela yo fana yaleyo hi nge hlayi hi ya mahlweni ti-comments. Mhani la ta tivisa leya ku miyisa lowu u nga ri u hlamusela leswaku ri ve le ku i nga ri ku na vanhu lava va lavaka ku ri a nga bifi Mr Post tanihileswi emasunguleni ku nga va na post yin'wana yi nga tsala leswaku ku na nqambi yin'wana yi nga tshama yi ta loko hi ri nkosini wa Mambawula leyi yi kulukumba yi fika yi ku i nga ni bifi ni kombela i nga ni bifi ni nga ta swi nga ta ni chicha xiyimo swo fana na sweswiya. So van'wani va hlamusela leswaku ku nga va ku ri Mr Post van'wani va hlamusela leswaku ku nga va ku ri mani ku ri Dr Joe Shirimani. Ivi endzhaku van'wani va hlamusela leswaku wa tsundzuka loko Mr Post byi ku tshika xisweswo ka Sikhunyana a hi kule. Swo fana na sweswiya. So a hi tivi ku ri ku endzakalani la, mara mina ni la ta tivisa leswaku boss lero game leyi u ri wa yi teka this year, lero i nga ri ti ta vuya ngopfu. Yena hikuva yena u sure leswaku he's going to beef Mr Post to hell, just like ku fana na mukama la beefa Benny Mayengani to hell, mara a nga hlamuleki. So no well, a hi tivi, no well, sharp sharp.